Lah, elah. Lah, ada kucing ngedekem di situ. Lah, gua kirain masa apa singa apa kucing manggrok di situ ke teman-teman. Tidur ya. Tuh. Yang menghayati dia. Hayati, Iya. kayak baik banget ya. Iya. Bang, ada teman-teman tuh. Iya, itu. Kita sapa dulu dah teman-teman kita. Gua udah lama tuh kagak nongol ini. Udah sapa dulu teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah teman-teman, ketemu lagi sama gua Bang Adin si Koki Kebun di channel Jajag Alam dan Berpetualang. Alhamdulillah teman-teman, gue baru nongol lagi nih. Udah selama jaman nih gue baru nongol. Lagi kemarin gue lagi sibuk banget, lagi ada kuliah, lagi repot banget, kagak bisa ngikut-ngikut Kuliah gitu. Ya, kuliah ya. Kuliah, kuliah payah. Iya. Iya. Jadi Bang Bang Tiar Un- Sumatera Lang nih. Nah. Bang Unil kemana Bang Unil? Bung Unil lagi ada kuliah ngambil S10. 10 banyak strermos kali itu mah kali ya. Iya. Oke teman-teman, gua kagak banyak ngoceh lagi nih. Kebetulan nih tempatnya ya, Bang ya. Ini kita di perkebunan singkong tuh teman-teman. Iya. Ada pohon apa no, sono, pohon lengkoas. Kuas banyak singkong. Terusnya ada pohon apa no, pohon kacang no, teman-teman. Nah, biasa teman-teman dah, sekarang mah kita asruk-asrukan lagi, kita rumbat-rambet, tapi jangan punya orang kita rambet. Iya. Nah, kita gua kudu tahu urusan dah. Iya. Kalau ntar bisa serabang orang tuh kita. Nah, teman-teman. Di udag-udag. Jatuh panci gua. Kalau pegangan. Nah, teman-teman, kita asruk-asrukan lagi. Kita ngeramban, kita nyari apa namanya, Bang? Iya, nyari buahan apa dah gitu. Yang bahan-bahan Yang dah bisa dimakan yang bisa gitu. kita olah ya. Mm-mm. Buat kita minum ntar ya. Iya, tapi paya ada noh, udah mateng noh kelihatan. Mana? Tuh. Coba Bang jangan bertepai orang Bang ngeri. Ya teman-teman, kita ke sono noh. Utakan sono mana masih gembalnya Bang? Iya, Mana Bang? iya, Jalan iya, duluan lagi. Ayo, Bang. ayo, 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 sana, Gue ayo. ikutin dah. Ikut, ya. Ya teman-teman. Noh, kita ke pojokan sono, tempatnya masih gembel. Yuk, kita bari ngeramban. Juga. Bang Adin, buat bambu pada buang sayang bener nih ya. Ini pakai gini pakai ngambek ya. Iya. Temen, bambu dia tuh tinggal ujungnya doang tuh. Sampai pada ngambek banyak banget tuh. Gua kirain gua tadi ngambil di sono sepotong lah, banyak banget temennya di mari tuh. Menumpuk ya? Sampai pada ngambek umbuk, pada ngambek sono-sono noh. Udah Tuh. bosok. Iya. Pokoknya kalau dekat rumah mah ini udah gua kandutin, gua panggulin. Buat apa? Bikin gubuk-gubukan mah jadi. Apa Bang ya? Iya. Nah, di sini mah dibuangin mah begini, mau belatak tuh ujung deh. Buat tongkat pramuka, Bang. Iya. Bisa buat tongkat pramuka juga nih, bisa cakep lempeng-lempeng bener. Sama buat anu ya, kalau itu mah tuh lagi acara 17-an apa? Iya, apa? bendera. Buat bendera umbul-umbul. Iya, Iya. umbul-umbul iya. Ah, teman-teman. Oh, tiba ke Bita doang gua ngeliatnya. Jalan lagi. Oh, dekat mah udah gua panggulin itu. Bisa kita bawa anu doser. Ini baru gini begitu deh. Tuh, teman-teman. Ah, pun apa namanya tahu nanti. Buahnya mah cakep banget kayak giwang loh. Mm-mm. Ya, Iya. romanya merona banget warnanya. Kagak enak, Bang ya? Agak enak nih mah. Kamu. Kamu bener. Oh, kalau misalnya kita cobain mah bisa keremengan bibir, bisa pada jeding. Oh, teman-teman, kita lanjut lagi noh. Oh, Bang ya? Iya, iya. Nah, teman-teman, noh, kita lanjut lagi sebelah sana noh. Banyak banget tuh simpul. Kayak ada bahan makanan sana ya. Oh, teman-teman, ayo buat sono mah rumahnya banyak banget tumbuhan oh ya Iya. kayaknya. Wari rada cengkarang dikit. Ya. Kalau sini kan sampai gombolan banget, nyamuk nyego Nyamuk kayak banyak. kepel. Kayak gini ya. Iya. Udah kalau nyedot tuh bujuk deh. Sampai kerasa banget, sampai kayak jarum mah suntik. Iya, jembatan. Oh, teman-teman. Ada jembatan tuh. Bang adem gua. Coba air bening banget ya. Ada di sana noh. Oh, tuh. Dan benteran. Kecil-kecil banget. Airnya ada mata air kali ini. Teman-teman, kalau misalnya di darat mana pun teki, tapi ini mah tempatnya masih becek begini, kagak ada buahnya ya buahnya. Ubinya tuh biasanya ada ubinya teman-teman. Ubi teki itu bermanfaat juga teman-teman. Biasanya kalau kata wak gua mah lagi itu ya, kata, woi gua tinggalkan aja jauh banget. Kalau kata wak gua dulu, orang zaman dulu mah kan rangka bedak ya. Nih ada ubinya dikit diparut tuh, diparut terusnya ditaruh air, terusnya dinenebin tuh, dinenebin. Ada sisanya tuh sagunya ya. Nah, itu buat bedak teman-teman. Katanya manfaat tuh, katanya buat hilangin jerawat. Terusnya plek-plek hitam tuh. Itu teman-teman. No. Gelonongnya gua tinggalinnya rumahnya. Ini kegembretan aja deh kayak kambing loh. Ini aku Mana? mau. Mana? Ijo-ijo. Kayak terkebo. Oh, ada apa? Kayak sumur ya? Kalau kata cuma lebak di sini sono. Airnya bening banget tuh. Ada ikan juga di dalam banyak Ikan tuh. apa itu ya burik-burik ya? Iya, dia mah nunjukin lumut. Nuh, ikan tuh. Tuh besan, nuh, besan ikan. Sampai ngererod. Tadi kata lu, Bang, lumut. Lumut. Tuh. Tadi gua lihat tuh ya lumut ya, Bang ya. Enak sih. Wah, Bang. Ini lumut ambilin, Bang. Iya, Ambilin. ambilin. Ya, Enak. Lah pokoknya air gua olah ntar. Oh, teman-teman, ah, ada lumut. Emang bener banget ya. Lumut ini emang segeluwakan doang tuh, sumur tuh. Jadi lumut memang alami ya teman-teman. Tuh, gua suruh ambilin, ntar gua mau olah teman-teman. Jangan usah sono lu kejemplung gua ke dalam. Nyemplung siapa yang nggak ada yang nolongin ya? Iya, gua tinggal lari. Ya, deh. Oh, teman-teman, rumput juga dikandut, ujung deh. Bapak itu tadi ngambil. Iya, bisa gitu. Kupiak lah, kupiak. Kepiak ya. Kayak cincau, teman-teman tuh. Lalu ini gue buang dulu airnya. Wah, lumutnya pada jatuh. Pada ngikut. Lo bagaimana ngebuangnya ada berabe ya? Airnya juga banyak lagi dah. Ditimbain kali ya? Ini jasa timbahin, memang ada ikan. Tuh. Itu. Oh, gini. Nah, iya begitu tuh, teman-teman. Lah kalau kita tirisin airnya mah busek deh, ngikut tublek semua. Itu tadi tublek ada sekilo mah. Tuh. Nah, kita kebiatin tuh kotorannya, rumputnya yang tadi pada ngilu. Ikut. Udah matang. Kita buang air dah. Kalau adonan ini mah nggak usah kita taruh bumbu lagi, udah rada asin ini. Kalau kita taruh dalam lagi bujung deh, bisa melekek ntar. Dah, ceburin dah. Ceburin nih, Bang. Oh, iya, tuh ceburin. Wah. Bakwan. Bakwan, bala-bala kayaknya. Bala-bala. Wah, bala-bala lumut. Lumut. Tuh gua ubek-ubek lagi tuh. Hijau merona. Udah kayak cincau. Udah dimakan kayak gini gua sumbrah ntar. Oh, teman-teman, jadinya kayak begono no. Wah, teman-teman, bakwan lumut. Bagian sekepal kepala gua. Tuh, kurang ngacir gini. Pada melendung gitu bang ya? Iya, bujur kayak balon. Boleh bang. Gede, gede api kegedean ini. Sebentar pada cemong. Lah, aku urus pisan dah. Udah kecil banget ini apinya. Udah, paling kecil. Settingan kecil. Udah matang kecil sebentaran. Gua angkat bagian. Nih. Buka kamera, gua kemarin deketin. Terus situ aja, butakan situ tak kok. Ini saya pegangin nih bang ya. Ya pegangin dah. Ini enak bang. Mantap. Pada ngelewer gini. Oh. Temen-temen. Wah. Mati. Ini biarin. Mati ya? Taruh. Nah, biasa ada perabotan kita keluarin lagi kotak ini. Garemin. Kasih garam teman-teman. Ujung. Mancrot teman-teman. Salah. Awas bebek. Orang tadi habis direbus ini. Air masuk ya. Tapi gimana? Ah, alhamdulillah teman-teman. Ya. Tuh, bala-bala lukmut gua udah matang semua tuh, udah bentuk udah macam-macam banget tuh ya. Ada begini, ada pencong tuh, ada yang kayak apa tau udah. Pokoknya yang penting matang dah. Tuh, sambal gua apa medok banget. Ya. Ah, udah biasa teman-teman. Kita ngerujak namanya. Biasa teman-teman. Sebelum kita makan, kita berdoa dulu biar apapun yang kita makan enak dan berkah teman-teman. Yuk teman-teman, kita berdoa. Doa dulu Bang. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma. Amin. Ayo teman-teman, nih, tuh kita hantem dah tuh, mojok deh. Oh, kuah-kuah dulu. Ya. Bujuk teman-teman. Sumberah bener tuh. Cabenya Bang. Garing banget. Itu sambal dan gerowak ya. Wah. Pas food makannya ya. Cabenya lagi. Sambalnya rasanya asam manis. Kemarin kari benggaknya enak banget, udah ngerujak banget. Bola-bola lukmut. Bentuknya aneh tuh. Enak Bang. Udah apa aja tuh? Udah apa aja campur dah pokoknya. Nih tuh lihat. Habis. Sambal coet tentang segini. Ayo bujuk deh. Sambalnya ya. Pokoknya pedas, asam, manis, gurih teman-teman. Oh, salah. Muka gue digaduk sama kamera. Enak ya? Wow, sambalnya sampai sekewalanan. Datang buras saya masak lama banget. Jadi teman-teman ya, rasanya enak banget tuh. Mana garing, keruk-keruk karena emang lembutnya lembut halus tadi. Tuh bentuknya teman-teman ya, gua pocel. Oh. Oh. Nah, karena gua suap dah tuh. Kameramen ngiler ya. Gua kehabisan sambal. Gua ngocehnya, gua lihat, gua tempuk tinggal segono lagi. Alhamdulillah teman-teman, gua makannya udah peren. Makan bala-bala. Apa Bang? Bala-bala lumut. Bala-bala lumut lagi acor banget gua paling lumut ya. Nah, teman-teman. Berhubung waktu udah siang juga tuh, udah panas banget. Gerah. Iya, udah neletet banget panasnya. Gua tutup aja kegiatan gua kali ini. Buat teman-teman dimanapun berada, gua minta dukungannya nih buat channel Jajag Alam dan Berpetualang. Jangan lupa like, komen, dan subscribe teman-teman. Nah, di share juga teman-teman. Langsung lagi tuh, jangan lupa ya. Gambar loncengnya lu colek dah, kalau kagak lu totol dah. Nah, tujuannya biar teman-teman tahu video-video terbaru dari Jajag Alam. Nah, itu teman-teman. Nah, udah teman-teman. Ya, gua tutup aja dengan wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah.